Nadejście jutrzenki przerywa głośny łoskot. Widać błyski, słychać dźwięki wystrzałów. 81 lat temu padła pierwsza seria strzałów, wymierzona z pancernego okrętu niemieckiego. Żołnierze obecni wtedy na Westerplatte stanęli w obliczu zerwania paktu o nieagresji, podpisanego z III Rzeszą. Naziści nie wypowiedzieli nam wojny. Oni po prostu nas zaatakowali. 1 września rozpoczął piekło, które odmieniło codzienność Polaków w nieustającą walkę o naszą ojczyznę. Witam wszystkich zgromadzonych tutaj. I iść będziemy w Polskę szarymi szeregami. I będzie Bóg nad nami, i będzie naród z nami. I będziemy szli jak hymny skroś wsi, skroś miast polami. I będziem równać w prawo szarymi szeregami. I będziem szli jak hymny skroś wsi, skroś miast polami. I będziem równać w prawo szarymi szeregami. Gdy cisną nam wyzwanie z zachodu i ze wschodu, ruszymy do pochodu. Zawisza miecz nam poda, zatętni ziemia twardo gąsienic kopytami. I będziemy w ogień szarymi szeregami. Więc pokochałeś kruche, ciepłe ciało, które się w formach słowiczych ustało. Jak mleko płynie w szklanym smokłym dzbanie, skrzypiec ma smutek i roślin śpiewanie. Więc pokochałeś je. Jak ruczej sobie przed oczy stawiasz, aby twarze obie, i ta odbita, i twoja prawdziwa, były jak jeden ruch, co poukrywa ziemię jak pożar i niebo jak jaśmin, na której jedno serce jest małe i ciasne. I pokochałeś jeszcze ziemię grozy, z ognistym śladem wielkich kroków bożych, ziemię, gdzie bracia popielają z tobą, gdzie śmierć i wielkość jak dwa grom obok stoją u skroni i skrzydłami biją tym, co umarli i tym, którzy żyją. Więc pokochałeś jej rzek bicz srebrzysty i białe pióra mazowieckiej Wisły, i góry ciężkie jak chmury na ziemi, i ludzi skutych, i tak żyjesz niemi.